Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulad. Ti pagama nagpailinged itinagan a July ataga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak kadagiti makungkuna a GGSS. Bueno, guwapong-guwapo sa sarili. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni July. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaya't ko ngayon mo kada kayo ni Nadja, nanang. Kayan ayat ko. Naimbag nga oras yu, auntie. Kastamot kan ka balasang ko. Ita, naragsak kayo mat siguron. Ngadan na amok kada kayo, akayan ayat ko. Nadya, balasang ko. Imbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Amom ka di ababaero ni July. Agam si kapay laang ti babae nganyam amo na kanyak. Anyakit ni nanangan na ya. Anya matanda tangay bagbagayo iti kayan ayat ko. Amok mat, auntie. Ngam nagkari kanyak nga agbalbaliw. Kat ita, siyak lang ang ti babae iti biyag na. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Tapno agtal na amot ti anak ko. Si kalangarod ko man ti makaamukin ni July. Pagbalbaliwang balasang ko. Ay, wan, auntie. Saan kayo ang madanagan? Ipulong ko kada kayo no agaramid iti kalukwan. Hello, Han. Ay, si kamot gayam, Han. Nagsapa ka man nga imay. 5 o'clock pa lang ti out ko, ah. Okay lang. Urayan kan. O sige, sikat ti makaam mo. Sa dino ngamin ayat ti papananta. Ag-dinner talaeng. Kaya nagpasyata na time. Ah, sige nga, Rod. Saan na bali? Dandanin ti out ko. Anya ka ti planom kanyak, Han. Nayam-amukan kadagiti dadakkel ko. Kaano na kadimot ayam-amu kadagiti dadakkel mo? Kinunak met, saan pa yung mabaling nga yung amo ka? Saan pa yung nakasagana? Sapay ko matamawatan na kan. O sige nga, Rod. Urayak, no kaano anak kasagana ka. Basta tandaanan ko ma, nga ay ayatan ka unay-unay. No kasta nga rod. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak, ti panagayat mo. Anya di kayat mo asawan? Sumurot ka kanyak. Saan ka di ako nang ay ayatin na? Ay, ngam. Please, Han. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak, nga ay ayatin na. Ita, taada na pasama ka data. Sana kumamot alukon laeng. Saan ka alukwan? Kaya tagyaman na ka. Taimpanagnak mo kanyak, nga ay ayatin na. Agpilit ka mat ngamin. Gaputasahan ako na makauray. Isumtumot lang ti pagtungpalan na. Saan ka di? Wen, ngam ikasarnak ah. Gaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Wen ka di. Di ka madanagan. Nadanton na nanay nga ornong ko. Agkasartanton. Namnamaak dahi ta. Wen. Promise. Talaga bilibak kan ka pare. Naglakati isusurot kan ka dagiti babae. Kasta talaga, no gwapo pare. Sumurot da sumurot. Ang asino at talaga ti ayatam ka dagiti talo akaayan ayat mo. Ni Nadja pare. Isupa yan tinyam amok kininanang ko. Kasano? Numaamuan na ti araramidam. Uray pa mamuan na. Sigurado ang mapakawan na klakit di. Namin anon anatiliwan na. Ngam agkariak lang agbalbaliwak. Mamatin day jay. Saan nga agnanayon ang mapakawan na ka pare? Mauman tumot lang dayjay. Katadakan kwanan no saan nakto na mapakawan? Saan mo't asyak ti mapukawan? Ay na pare. Madi, dahil ta pa nagrasrason mo. Pare, saan nak ka di apakadanagan? Sa anak ama ibusan iti babae. Hi, babe. Nasaya at mata nagpakita ka kanya. Ang mga nukay at mati sumurot kanya. Sa din, Adda pag nami kadagiti barkada.
Papan kami ag beach. Doon nga aldaw mi dyan. Kaya't mo ka diti sa murot. Kaslamayat dayta, ah. O sige, babe. Sumurot ha. Ayos. Orayan ka igibalay inton parbangon, ha? Okay. O, apay nga agim impake ka. Sa din uti papanam. Dapag nami kadagiti babarkadak nanang. Duangal daw mi ijay. Anya, sa din now. Beach ka no? Idilaw yun. Agan-anad ka nga rodan ako. Saan ka mapan iti adalom apaset, ha? Uod ka din, nanang. Ay, un gayam. Amo ka din ni Nadia. Uno, isurot mo. Saan pa nagpakada, nanang? Saan ko ang mabaling nga isurot? Tapuros kami lalaki ijay. Amangan no sa pulen na ka nga ay. Agpakada ka buta. No sa pulan na kada kayo, di da kayo latan ti mga ibaga, nanang. Babe, kasano itan? Adan na pasamak ka data. Saan ka matabaybayan? At dahak lang dito, babe. Nas kanya ikalay sana. Ngamawan pa urnong ko. Agurnungak pa, ano kayat mo? Sige, ngam di na kumalok ko na. Amangan mo't no panawan na kung gaputan na alam mo ti kay kayat mo kanya. Apay ko mga aramidas dayta. Jack to aramidan ti kastakin ka. Agpaiso. When, babe? Promise. Apay, asan ka nagpakada kanyak? Sorry, love. Nagdardarasak kami na nagrumwat. Kung naka-text ka nga, malipatak mo. Awan mo't gayam signal, iji napanan mi. Pinagdanagnak. Ang mga no damot babae ka duam. Oy, lalaki kami amin. Bawal ti agitugot iti babae. Siguradom lang asan nakaluklukon. Apay kumalukwan ka ngay. Amukan, July. Naminado ka din adaras alinoko nak. Saan mo ko man nga ipalagipay dahil, John? Nagbalbaliw ako. No kasta, agkari ka nga rod asan na kun alukwan. Promise, love. Saan ka alukwan? Apay no agkasar kayon kini Nadia. Sa anak pa yan nakasagana ang mga asawa, nanang. Na, katanya pa'y latur urayang. Diyak pa na ipapas tinagbaro. Manutitawan mo. Saan da kumadagdagan, nanang? Awan tupay ti bagbaga ni Nadia nga agkasar kami. Kat gaputawan ibagbaganan, kay kayat mo matan. Ang mga nuuray isungay, kat saan pa'y matanauma nagbalasang. Saan kayo kading agganat, nanang? Madanon to dayta. Ada surprise ko kan ka, love. Ha? Anya dayta, love? Masikuga kon. Ha? Agpaiso? Ano gasta? Agbalinak ton nga ama? Wen, isong agbalbaliw kan Ah? Kan, saan ka di arumbang lang agkalay satan? Sige. Ayan. Kurang pa iti urnong ko, love. Mabaling ka di nga agkalay sa atan to yun makaanak kan. Sige, basta tinapatan. Agsingsingpat ka, Panunutam ko mga danton anak ta. Wen, love. Saan ka madanagan? Nukasta, masikugan ni Nadia. Wen, pare. Kat maragsakan na, tadanton putot ko. Kasano, numasikugan mat dagiti duapay a girlfriend mo. Basta, ni Nadia ti kasar ko, pare. Katliklikam nga rudan dagiti duapay a girlfriend mo. Sige. Karigata kaliklikan ita. Nasaya at mat, tadanggan nakitan, pare. Padasak aliklikan ida, pare. Hangam no kumamat da. Awan maramida. Anya? Hello, Han. Apay matasaan ka nga pagpakita kanya. Ay, sorry, Han. Likliklikan nagsamatan. Ah? Kaputan na ana mo ti kay kayat mo kanya. Ay, saan? Busy aklaeng. No agpaiswati naglikliklikan. Agpakita ka nga rod. Mailiwak kan. Ay, sige, Han. Uri siya. Mailiwak matan kan ka. Urayin ka nga rod. Bye. Bye. Kasanwak ngayon makaliklik ita. Kat isuda pa yan, ti mga awis kanyak. Agyaman na ta nagpakita ka matlangan kanya kan.
Kung naklakid din, ulikliklikan na. Kwa. Apay kumamat aliklikan ka ngay. Kung nakmatkin ka, busy aklaan. No kasta, nawaya ka nga rod ita. Well, makapantay ti sa dino man na kaya't mapapananta. Anya di kayong asawan da ito ni July? Lab, anya tira aramidam dito eh. Asino da ito'y babae? Siya ti girlfriend na. Apay, asino ka? No girlfriend na ka. Siyak, nasikugan na. Kat agkalay sa kamin, apaman ang makaanakak. Anya? Agpaiso ka di daytoy, han? Sorry, Janice. Ngayon, agpaisutin baga ni Nadja. Kasta gayam ha. Ano ko? Agpalawagak, lab. Anya man ang tirason mo ita, ha? Kuha. Lab, kinapudno na. Mga lalak lang iti tiyempo. Tapno, i-break ko. Diyak mo no mamati akpay kadagita nga ibagbagam. Aglabas kan! Anya man ang tinaramin mo si Kajulay. Talaga ka din nga awan pagbalbaliwam. Nagipulong ka di kada kayo ni Nadja? Amom at amasikugan ni Nadja. Ngam apay adi ka pa'y lagtal na. Nagidemot kami na babae. Kamat da akamat kanyak nana. Awag da nga awag. Ay katliklikam ida Nagrigat nga ron timang liklik. Ay unay kalakit din ay anak ko. Ala, mapan mo ay aywan ni Nadja. San nakmat lang amasinaan ni Nadja. Nang runa ita, tamasikugan. Kahit baybay amlatan anasakit tinakamnakan ka. Mapanak tuwa ito, nagbaw ti pungtot na kanya. Gusto madkit di, tanakisinan kanyak ni Janice. Awan mapukaw kanyak, uray man i-break. Sa anak pa ilang mapanitayan ni Nadja. Sigurado asaan asumarda nga mang sermon kanyak dayday. Mapanak to lang, ito namnama ako na saan nakakaungit. Bayak pa lang. Mailiw tumat lang kanyak dayjay. Inton mabayag adinak makita. Awagak man kit din ni Jovi. Napintas at talaga ti Binoy at babe. Magustok lang unay. Uray siya, babe. Magustok launay. Oh, kasano? Mabisin kan? Mapantamangan. Sige, babe. Dito'y. Julay, asino day ta babae akakuyo? Nanang, da kayo matgayam. Asino day ta babae kunak? Kwa. Wa, siyak ni Jovi, nana. Girlfriend nak ni July. Nanang. Anya girlfriend. Adan sa bali a girlfriend yan ako. Nanang. Kat masikong pa yan. Dandanidan agkasar. Nanang. Anya, agpaiso ka di, Julay. Sorry, babe. Ngayon, agpaisuti imbaga ni Nanang. Ano ko? Una yun, tikasto yung aramid ang Julay. Nanang. Saan ka di akinunak amapan mo ka sa uninadya? Ngam sa balimat gayam dar aramidam. Nanang. Urayak lang agbaaw ti unget kanyak ni Nadja. Pare, gusto ti ibagbagan ni nanang mo. Mapan mo kasarita ni Nadja. Pare, amukmat lang kami na pagsasawan naklaan, numapanak iti ayan na. Urayak pa'y matang agbaaw ti unget na. Pare, nakarkaro lang ang makaungat kan ka no bay bayagam. Sige nga ron, pare. Padasag ti mapan iti dagus na ita. Wan pare, nasaysaya at akasaritam. Nang runa, katkasjayin ti kasasaad na. Ininawon na ti agbalintong anak yu. Nanang, awanin ni Nadja iti dagus na. Kuna dagiti ka aruba na nagimpaki kat pimanawan. Adda kano imay nang sukon ken kuana. Amangan kano no dagiti dadakkel na dayjay. Anya, daytakat ibagbagakan ka. Anya ngay ita. Kunak namin ano di nakabala na si Nani Nadja, Nanang. Yung pimanaw ba't gaya man? Ala, awagam tinamber na. Awa, Nanang. Out of coverage. Kasanupay itan ti putot mo kan kuana. Tay tanga ro ti pampanunudak, Nanang. Kasano pa'y abirukak ni Nadja?
Aging gaita, awan pa'y damag ko kini Nadia, Mr. Lonely. Ngam sana nga agsardeng amang birok kenkwana. Gapo taamok nga da obligasyon ko kenkwana. To'y pagayam mo, July. Agyaman pagayam July, iti da ito apakasaritaam, kat timakonak, nasaya at met, taamom nga da obligasyon mo. Kahit agbalbaliw ka kuman, di mo ko mapagbalinen nga inauna amin na putot mo. Tawan masakbayan ti biyag mo no kasta ti aramid mo. Ala, agbalbaliw ka. Kat sapay la ko ma, tamabiru kam ni Nadia. Bueno papagayam, ingka nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailinged itinagan a July at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a July at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak kadagiti makungkuna a GGSS. Bueno, guwapong-guwapo sa sarili. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni July. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaya't ko ngayon mo kada kayo ni Nadia, nanang. Kaya na ayat ko. Naimbag nga oras yu, auntie. Kastamot kan ka balasang ko. Ita, naragsak kayo mat siguron. Ngadan na yamamo kada kayo, kaya na ayat ko. Nadia, balasang ko. Imbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Amom ka di ababaero ni July. Agam si kapay laang ti babae nga nyam amuna kanyak. Anyakit ni nanangan na ya. Anyamat tinday tangay bagbagayo iti kayan ayat ko. Amok mat, auntie. Ngam nagkari kanyak nga agbalbaliw. Kat ita, siyak lang ang ti babae iti biyag na. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Tapno agtalnamot ti anak ko. Si kalangarod ko man ti makaamukin ni July. Pagbalbaliwang balasang ko. Ay, wan, auntie, saan kayo ang madanagan? Ipulong ko kada kayo no agaramid iti kalukwan. Hello, Han. Si kamot gayam, Han. Nagsapa ka man nga imay. 5 o'clock pa lang ti out ko Okay lang. Urayan kan. O sige, sikat ti makaamo. Sa dino ngamin aya ti papananta. Ag-dinner talaeng. Kaya nagpasyar ta nagtang. Sige nga, Rod. Saan na bali? Dandanin ti out ko. Anya ka ti planom kanyak, Han. Nayamamukan kadagiti dadakkel ko. Kaano na kadimot ayam amo kadagiti dadakkel mo? Kinunak met, saan pa mabalin nga yung amo ka? Saan pa yung nakasagana? Sapay ko matamawatan na kan. O sige nga, Rod. Urayak, no kaano anak kasagana ka. Basta tandaanan ko ma, nga ay ayatan ka unay-unay. No kasta nga rod. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak, di panagayat mo. Anya di kayat mo asawan? Sumurot ka kanyak. Saan ka di ako nang ay ayatin na? Ngam, Han. Please, Han. Kaya't ko nga ipanagnak mo kanyak nga ay ayatin na. Ita, taada na pasamak ka data. Sana kumamot alukon laeng. Saan ka alukwan? Kaya tagyaman na ka. Taimpanagnak mo kanyak nga ay ayatin na. Agpilit ka mat ngamin. Gaputa sana ko na makauray.
Isuntumot lang ti pagtungpalan na. Saan ka di? Wen, ngam ikasarnak Gaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Wen ka di. Di ka madanagan. Noadan to nananay nga ornong ko, nagkasartan ton. Namnamaak dayta. Wen. Promise. Talaga, bilibak kan ka pare. Naglakati isusurot kan ka dagiti babae. Kasta talaga, no gwapo pare. Sumurot da sumurot. Ang asino at talaga ti ayayatam ka dagiti talo a kaayan-ayat mo. Ni Nadia pare. Isupa yan tinyam amok kininanang ko. Kasano? Numaamuan na ti araramidam. Uray pa mamuan na. Sigurado ang mapakawan na klakit di. Namin anon anatiliwan na. Ngam agkariak lang agbalbaliwak, mamaatin day jay. Saan nga agnanayon ang mapakawan na ka pare? Mauman tumutla ang dayjay. Katadakan kwanan no saan nakto na mapakawan. Saan mo't asyak ti mapukawan? Ay na pare, madi, dahi ta pa nagrasrason mo. Pare, saan nak ka di apakadanagan? Sa anak ama ibusan iti babae. Hi, babe. Nasaya at mo nagpakita ka kanya. Ang mga nukay at mo ti sumurot kanya. Sa din, Adda pag nami kadagiti barkada. Mapan kami ag beach. Doon nga aldaw mi ijay. Kaya't mo kaditi sumurot. kaslamayat day ta. O sige babe, sumurot ak. Ayos. Orayan ka igibalay inton parbangon, ha? Okay. Oh, apay nga agim impake ka. Sa dino ti papanam. Adapag nami kadagiti babarkadak nanang. Duang aldaw mi ijay. Anya, sa dinaw. Beach ka no? Idilaw yun. Agan-anad ka nga ro, anak ko. Saan ka mapan iti adalom apaset, Uod ka din, nanang. Ay, gayam. Amo ka din ni Nadia. No, isurot mo. Saan pa nagpakada, nanang? Saan ko ang mabalin nga isurot? Tapuros kami lalaki ijay. Amangan no sa pulen na ka nga agpakada ka buta. No sa pulan na kada kayo, di da kayo latan ti mangibaga, nanang. Babe, kasano itan? Adan na pasamak ka data. Saan ka matabaybayan? At dahak lang dito, babe. Nas kanya ikalay sana. Ngamawan pa urnong ko. Agurnungak pa, ano kayat mo? Sige, ngam di na kumalok ko na. Amangan mo't no panawan na kung gaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Apay ko mga aramidas dayta. Jack to aramidan ti kastakan ka. Agpaiso. When, babe? Promise. Apay, asan ka nagpakada kanya? Sorry, lab. Nagdardarasak kami na nagrubwat. Kung naka-text ka ngam nalipatak mo. Awan mo't gayam signal, iji napanan mi. Pinagdanagnak. Ang mga no damat babae ka duam. Ay, lalaki kami amin. Bawal ti agitugot iti babae. Siguradom lang asan nakaluklukon. Apay kumalukwan ka ngay. Amukan, July. Namin ado ka din adaras alinoko na. Saan mo ko man ngay palagipay dahil, John? Nagbalbaliw ako. No kasta, agkari ka nga rod asan na kun alukwan. Promise, lab. Saan ka alukwan? Apay no agkasar kayon kini Nadia. Sa anak pa yan nakasagana ang mga asawa, nanang. Na, katanya pa'y latur urayang. Diyak pa yan na ipapas tinagbaro. Manutitawan mo. Saan da kumadagdagan, nanang? Awan tupay, tibagbaga ni Nadia nga kasar kami. Kat gaputawan ibagbaganan, kay kayat mo matan. Ang mga nuuray isungay, kat saan pa'y matanauma nagbalasang. Saan kayo kading agganat, nanang? Madanon to dayta. Ada surprise ko kan kalab. Ha? Anya dayta, lab? Masikuga kon. Ha? Agpaiso? Ano kasta? Agbalinak ton nga ama? Wen, isong agbalbaliw kan Ah? Kan, saan ka di arumbang lang agkalay satan? Sige. Ayan. Kurang pa iti urnong ko, lab. Mabalin ka din nga agkalay satan to inton makaanak kan.
Sige. Basta tinapatan. Agsingsingpat ka, ah. Panunutam ko mga danton anak ta. Wen love, saan ka madanagan? Nukasta, masikugan ni Nadia. Wen pare, kat maragsakan ak tadantun putot ko. Kasano, numasikugam mat dagiti duapay a girlfriend mo. Basta, ni Nadia ti kasar ko pare. Katliklikam nga rudan dagiti duapay a girlfriend mo. Sige, ikarigata kaliklikan ita. Nasaya at mat, tadanggan nakitan pare. Padasak aliklikan ida pare. Angam no kumamat da, awan maramida. Anya? Hello, Han. Apay matasaan kang agpagpakita kanya. Ah? Ay, sorry, Han. Likliklikan nagsamatan. Ah? Kaputan na alam mo ti kayat mo kanya. Ay, saan? Busy ak laeng. No agpay swati naklikliklikan. Agpakita ka nga rod. Mailiwak kan. Ay, sige, Han. Uri siya. Mailiwak matan kan ka. Urayin ka nga rod. Bye. Bye. Kasanwak ngaya makaliklik ita. Kat isuda pa yan ti mga awis kanyak. Agyaman na ka nagpakita ka matlangan kanya kan. Kung naklakit din no likliklikan na. Ah, kwa. Apay kumamat aliklikan ka ngay. Kunakmat kan ka. Busy ak laeng. O kasta, nawaya ka nga rod ita. Weng, makapantay ti sa dino man na kaya't mapapananta. Anya di kayang asawon da ito ni July? Ah? Lab, anya ti aramidam dito eh. Asino da ito'y ababay? Siya ti girlfriend na. Apay, asino ka? No girlfriend na ka. Siyak, nasikugan na. Ha? Kat agkalaysa kamin apaman ang makaanaka. Anya? Agpaiso ka di daytoy, Han? Sorry, Janice. Agpaiso timbaga ni Nadia. Kasta gayam ha. Ano ko? Agpalawaga, lab. Anya man ang tirason mo ita, ha? Kwa. Lab, kinapod mo na. Mga lalak lang iti chimpo. Tapno, i-break ko. Diyak mo no mamati akpay kadagita nga ibagbagam. Aglabas kan! Anya man ang tinaramin mo si Kajulay. Talaga ka din nga awan pagbalbaliwam. Nagipulong ka di kada kayo ni Nadia? Amom at amasikugan ni Nadia. Ngam apay adi ka pa'y lagtal na. Nagijemot kami na babae. Kamat kanyak nana. Awag da nga awag. Ay katliklikam ida Nagrigat nga ruti mang liklik. Ay unay kalakit din ay anak ko. Ala, mapan mo ay aywan ni Nadia. Sanak mo't lang amasinaan ni Nadia. Nang runa ita, tamasikugan. Kahit baybay amlatan anasakit tinakam nakan ka. Ka, mapanak to ay ito. Nagbaw ti pungtot na kanya. Gusto matkit day. Tanakisinan kanyak ni Janice. Awan mapukaw kanyak. Uray man, i-break na. Sa anak pailangan mapanitayan ni Nadia. Sigurado asaan asumardeng amang sermon kanyak dayday. Mapanak to lang. Ito namnama ako na saan nakakaunghet. Bayak pailang. Mailiw tumat lang kanyak dayday. Inton mabayag adinak makita. Awagak man kit din ni Jovi. Napintas at talaga ti Binoy at babe. Magustok launay. Uray siya, babe. Magusto ka launay. Oh, kasano? Mabisin kan? Mapantamangan. Sige, babe. Ditay. Julay, asino day ta babae akakuyo ko? Nanang, da kayo matgayam. Asino day ta babae kunak? Kwa. Wa, siyak ni Jovi, nana. Girlfriend nak ni July. Nanang. Anya girlfriend. Adan sa bali a girlfriend yan ako. Nanang. Kat masikong pa yan. Dandanidan agkasar. Nanang. Anya, agpaiso ka di, July. Sorry, babe. Ngayon, agpaiso timbaga ni Nanang. Ano ko?
Una yun, ti kastoy nga aramid ang July. Nanang, Saan ka di akinunak amapan mo ka sa ni Nadia? Ngam sa balimat gayam dar aramidam! nanang. Urayak lang agbaaw ti unget kanyak ni Nadia. Pare, gusto ti ibagbagan ni nanang mo. Mapan mo kasarita ni Nadia. Pare, amukmat lang kami na pagsasawan na klaen, numapanak iti ayan na. Urayak pa'y matang agbaaw ti unget na. Pare, nakarkaro lang ang makaungat kan ka no baybayagam. Sige nga ro, pare. Padasag ti mapan iti dagus na ita. Gun pare, nasaysaya at akasaritam. Nang runa, kat kasjayin ti kasasaad na. Ininawon na ti agbalintong anak yo. Nanang, awanin ni Nadia iti dagus na. Kunadag iti kaaruba na nagimpaki kat pimanawan. Adda kano imay nang sukon kinkwana. Amangan kano no dagiti dadakkel na dayjay. Anya, daytakat ti bagbagakan ka. Anya ngay ita. Kunak namin ano di nakabala na si Nani Nadia, nanang. Ng pimanaw matgaya man. Ala, awagam ti number na. Awa, nanang. Out of coverage. Kasanupay itan ti putot mo kan kuana. Dahita nga ro ti pampanunudag, nanang. Kasano pa'y abirukak ni Nadia? Aging gaita, awan pa'y damag ko kini Nadia, Miss J. Lonely. Ngam sana nga agsardeng amang birok kenkwana. Gapo taamok nga da obligasyon ko kenkwana. To'y pagayam mo, July. Agyaman pagayam July, iti da ito apakasaritaam, kat ti makunak, nasaya at met, taamom nga da obligasyon mo. Kahit agbalbaliw ka kuman, di mo ko mapagbalinen nga inauna amin na putot mo. Tawan masakbayan ti biyag mo no kasta ti aramid mo. Ala, agbalbaliw ka. Kat sapay la kuma, tamabiru kam ni Nadia. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a July at aga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagaya man nagpailingad itinaga na Melanie. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti madi nga aramid ti kabsat ko, nagbalin ang nakakaasi ti biyag na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melanie, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga ka di nga agpaiso ti atap yung nga dalalaki ni Manang Amelia, bayaw? Adon ti nakakita, akakuyog na ti lalaki na, Melanie. Anya nga ro ti planong ita. Saan na nga aklo ni? Magdamagak. Iso ajak amo, no anya ti aramida kenkwana. Awan mat ebidensyak nga dalalaki na. Siyak ti mababain, bayaw. Gapo iti kasi nga aramid ni Manang Amelia. Tila ang pagdanagak. Kanayon nga agsangsangit ti anak mi. Numangmangeg na ti may papaniti nana. Ang mga numaapektaran ti panagadal ni Bea. Di ka madanagan, bayaw. Kasaop ni Bea. Saan pa asin mang pat? At dapay lang di pagadalan da. Urayak latan. Kayat ko ang makasarita. Nasaya ata si Mangput kan, Bea. Apay ka di, auntie. Inururay dak ka di. Juan, adang amin kayat ko nga ibagakan ka. May papanitihan niya, auntie. May papankin ni Manang Amelia.
No anyaman ti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tattao. Bayam kumalatan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadan mo? Gapo ka dagiti mangmangag mo. Nakababain, auntie. Agpaiso nga nga dalalaki ni Nana. Agpay suman wano saan. Saan mo kumaapagparikutan dayta. Tinapatag, saan mo abaybay anti panagadan mo. Nalawag ka di? Wan, auntie. Di ka madanagan. No lakit di lalaingam ti panagadal mo. Tulungan ka ang makaadan. Agpaiso, auntie. Huwag ka anakan. Kan saan ka ang madanagan? Kasaok ni Manang Amelia. Anya ka diti mapaspasamak kan ka Manang Amelia. Agpaiso ka diti agwarwaras adamag. Ibagakon kan ka ti agpaiso, Melanie. Saan kon nga ay ayatan ni Jaime? Awanin apulo sa riklakan ko, ana. Anya? Among ka diti bagbagam Manang. Asawam ni Manong Jaime. Saan arumbang amakirelasyon ka iti samali? Awanin maaramidak. Tasaan kon nga ay ayatan. Diyak maipilit ti baghik. Kasabalin ti ipitpitik ti puso. Kat, anya ti planong ita. Sumurtak ka ni Andy. Among ka diti sasawan. Kasanon ti anak yo. Saan ka kadi amaasyan kinibeya? Ni Jaime ti makaamon kan ko, ana. Amo ka saan na abaybayan. Maiturad mo a panawan ti anak mo. Gapulaang iti lalaki. Mabalin ka di, Melanie. Saan na ko napakibiyangan? Amok ti makapasaya at kanyak. Iso asaanan ang mabaliwan ti desisyon ko. Mukasta, saan mo pa yan naibaga ka dagiti agama? Ti imbagakan ka ni Manang Amelia. Saan pa'y? Diyak amuno kasano nga ibagak. Kasla maim-imagine kun no kasano ti panagladingit dagiti agama. No ibagak ti plano ni Manang Amelia. Apay akas jay ti kabsat mo. Saan mo tan a teenager? Tapno mainlap iti sabali a lalaki. Diyak mat amuno anya ti panunot ni Manang. Di naman lama panunot ti anak na. Panagkunak, nasaysaya at nga ibagamon ka dagiti agama ti plano ti kabsat mo. No ibagak, anya ti mapasamak. Agsungbat da nga agasawa, adengdenggan ni Bea. Panagkunak, bay akon apumanaw ni Manang. Isumat latinag ko na nga awanin panagayat na kini Manong Jaime. Para anya pa'y laang agdenada. Bay apumanaw, kat aramiden nan ti kay kayat na. Siyaklatan ti makamu kini Bea. Saan ko abaybayan? Tulungak iti panagadal na. Ala makamo ka nga rod. Amom ka di anak itaray ka nung tikabsat mo iti lalaki na. Saan pa'y? Ngam amu kun akasta ti aramidan na. Apay nga rod asan mo alinapdan. Apay asan mo nga imbaga iti asawa na. Panagkunam ka di kat adda maaramida. Wen ngam nila kay na timang lapod ken kwa na. Panagkunam ka di. Addamat lang ang maaramidan nila kay na. Naulawin ni Manang Amelia iti sabali a lalaki. Awanen ti panagayat na iti asawa na. Ay, kaasimot ni Jaime ken ni Bea. Awanen maaramidan ka. No di ti mga klon nga awanen ni Manang Amelia. Simurutan iti sabali a lalaki. Sa dino ti papanamba kat? Mapanak iti balay da bayaw. Kumusta ag ida kini Bea? Ay, nasayaat mo't nga rod. Sigurado nga agladladingit ita dagiti agama. Dayta nga ron. Amok akasapulan dak amangan di ngay kadakwada. Patib karamlatan ti pakinakam dagiti agama bakat. Takaasi damat. Talaga akas na ti aramidak lakay. Sapay la kumabagat. Tasaan mo mat nga aramidan kanyak, ti inaramid ti kabsat mo. Iti anya ko maaga po. Limpyo pa'y laang ti utak ko, Bonnie. Wen, angaw ko lang dayjay, bagat. Ala, mapan ka nga rodan. Nasakit tinakam ko iti naramid ti kapsat mo, Melanie. Inayat ko iti kastaunay. Ngam kasday laang ti isubad na kanyak. Siya kung tagkidkid daw iti pamakawan iti inaramid ni Manang Amelia, Mano. Maawatak ti marikrik na. Dumteng to ti altaw. Apag babaw yan na daytoy nga inaramid na.
Ikarkararag ko. Asapay ko mata makalipat ka iti dayto yung inaramid ni Manang. Jak to mapakawan ti kapsat mo, Melanie. Maawatan ka, Manong. Maawatak ti sakit, amarikrik na. Kumusta ka matan, Bea? Nagsakit da ito nga inaramid ni nanang kada kami, auntie. Patibgaram ko matipakinakam mo kaanakan. Saan mo nga ipalubos ang madadaol ti panagadal mo? Apay anay tulad ni nanang tinangpanaw kada kami, auntie. Uray siya. Saan ko matlaang amo ti sungbat ti saludsod mo kaanakan? Ngamno ka sa pulam ti may nga ina. Addaak lang dito asidadaan adumngag ka. Imbag ka pa'y, auntie. Tanasingpat ka. Sana kaslag ka ni nanang. Si kalangal tinagbalin nga inak. Kagurgurak ni nanang. Iti ka ano man. Saan ko ang mapakawan? Gapoy iti panang panaw na kada kami. Saan ka kumangagsaw iti kasta ka anakan? Uray anya pa iti mapaspasamak. Inam tulat na. Utang mo tibiyag mo iti ina. Unay saan na kuman ngayon yan, anak? Nabaybay anak tumat lang. Wano isukat na lang iti lalaki. Nagdakas nga ina ti inak, auntie. Nakabutbutang matanday taas aw ni Bea. Wan nga ron. Madlaw at tumukno sa dilangit tigura na iti inana. Amangan no saan nan ang mapakawan ti inana iti tumpalbiag. Day tamot ti pagbutbut nga klakay. Ngambasol matlaang ni Manang no apay akas jay ti anak na. Saan kalatang agsardang amang bagbaga iti kaanakam? Narigat matlaan. No adda imimpanan na asakit tinakam. Wan, bayang, kanayon ko idabisitaan kini Manong Jaime. Damag ko apirmi ka no nga unget dagiti agama iti kabsat mo gapo iti naramid na. Amo kon dayt na, kaputan na kasaukon dagiti agama. Sigun pa iti damag ko. Arigla ilunod dati kabsat mo. Diyak mo't ida mapabasol no maminsan, auring. Uray pa'y kabsat ko ni Manang Amelia. Saan ko mat akanunungan tinaramid na. No apay mo't ngamin anain labi ti sabali a lalaki. Kat adala nga ruda na asawa na. Aramid ti demonyo. Ket ni Manang mat nagpasulisong. Anyan to nga tamot ti kasasad na iti sidong tinakitarayan na. Dayta ti saan tayo nga amo. Sapay la kumaa. Kaayatan mat dadya alalaki. Akas iti panagayat kan kuana ni Manong Jaime. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya kurso ti kayat mo nga alaan, Bea. Ay, diyak kayatan ti ag-eskwela, auntie. Kayat kun ti ag-trabaho. Nakatulag kun ti mahisabar kadak. Kada agur uray at trabaho para kada kami. Ngam ka anakan, may mayat matlaang no makaadal ka. Iti kasta, makabiro kanto iti nasaysayaan at trabaho. Sana sumrek kanyak ti adal, auntie. Marigatan hak. Kan nakapsot ti ulok iti pagadalan. Ngam iha. Saanan ang mabaliwan ti desisyon ko, auntie. Diyak kayat ti agadal. Kayat kun ti agtrabaho. No kasta, agkasaran ni Bea. Wen Melanie, masikupay kit din na. Ay, di namot ngamin kayat ti agadal. Jak manam mo. Disidido ak matamang paadal kan kuana. Nagagat mat idi nga agadal. Ngayon siguro, epekto ti panangpanaw kada kami ni Amelia. Isuan awan na iti ganas nga agadal. Ngam imbaglaangan ta ikasarti na kasikukan ko na. Day tamat ti pagyamyamanak, Melanie. Ni, asin mo taday ito umawawang. Numero mo lang. Ay, sumbatak na lang. Hello? Hello, Melanie.
Manang Amelia? Si kakadiday to'y? Siya nga paiso. Sa dino tiyayan mo? Ibagak to kan kay doon madamdam. Sa dino ti address ko. Taumay na ko masugunan. Nakakaasi ang itan, Amelia. Pinanawan ng minanti. Gabutan na bayagan ng saksakita. Stage 40 cancer kon. Kat adantaning tibiyang ko. Anya? Dahito'y siguro tidusak, itinagpasulang. Sige, Manang. Ibagam kanyak no sa dino tiyayan mo. Umay kasukunan. Ad ako maipagpakaasikan ka, Melanie. Kayat ko ang makita ti anak ko kan ti asawak. Tagkid dawak iti pamakawan kadakwada. Sige, Manang. Mapanak iti ayanda. Kat ipakaamok ti kasasad mo ita. Amom ka di nga addan apo ko. Nukasta. Nasapa anak ki asawa ni Bea. Wala, tasaan namot na kayat ti agadan. Ti ko na ni Manong Jaime. Amangan nun naawanan ganas nga agadan. Gapo iti panang panaw mo kadakwadan. Kayat ko unay ang makita ti anak ko, Melanie. Kastamatan ti apo ko. Sige nga, Rod, Manang. Mapan ko ida sukunan. Anya, no kasta, nadusan, gapo iti san anasayat nga aramid na. Kaya't nakaama kita. Iso apang maasim tagpakita ka kuma. Sakbay nga ipulang na tibiyag na. Anya pa'y lang agapo, anti. Saan ka di pinanawan na kami? Ita, kaya't nakpailang makita. Please, Bea. Uray anya pa'y tinapaspasamak. Inamlat tamad. Uray ipagpagapumla kuman kanya. Agyaman nak. Tain may kayo iti ama, anak ko. Nakaragrag sa akak, tanakita ka na. Kaya't ko tiyakit daw, iti pamakawan kan ka. Gapo ka di takasta ti kasasaad yan. Iso amalagip da kami. Bea, pangasim. Makisarita ka kuma itinasayaan itin. Gapot na mabalin amay sa kadagiti sumarsaro nung aldaw. Kat saan mon ang makasautin. Aging ka kanita. Nasakit pa'y lang tinakam mo kanya. Saan na ka din ang mapakawan, anak ko? Ti Diyos ti pagkidawan nyo iti pamakawan, nana. Sorry, anak ko. Sapay lang kung mata mapakawan na. Ngamdakalin aragsak, ang nagpakita ka kanya, anak ko. Pagkawanan na ko, ma, Jaime. Nagbasula ka na kayo, iti anak ta. Saan mo na panunutin day jay, Amelia? Nabayagan day jay pasamak. Napukawan ti sakit ang marikrik parakin ka. Iso ang napakawan ka metten. Agyaman na ka. Ngam ti anak ta. Amok anasakit pa'y lang tinakam na kanya. Patyak amalunag tumot laang ti puso ni Bea, Manang. Kat mapakawan na ka. Sabay la ko, Ma Melanie. Tamapakawan nak ti anak ko. Nukas dati mapasamag. Taragsaga kon amatay. Napakawan matlaang ni Bea ti inana, Mr. Lonely. Nakita ti panangasikaso na iti inana iti maudi agundaway. Iso nga amok, ang napakawan nanday toy. Toy pagayam mo, Melanie. Agyaman akpaga Melanie iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, ababalaeng tibiyag tayo dito'y lubong. Iso nga agaramid tayo kuma iti nasayaat. Iti kasta, lagipen to dagiti ipatpatig tayo iti biyag, dagiti nasayaat, anar-aramidan tayo. Asaan ket adagiti madi anaaramidan tayo ti pakalaglagi panda kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinaga na Melanie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paglay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagaya man nagpailingad itinaga na Melanie adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti madi nga aramid ti kabsat ko, nagbalin ang nakakaasi ti biyag na. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Melanie dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga ka di nga agpaiso ti atap yung nga dalalaki ni Manang Amelia, bayaw? Adon ti nakakita, akakuyog na ti lalaki na, Melanie. Anya nga rod ti planong ita. Saan na nga aklo ni? Magdamagak. Iso ajak amo, no anya ti aramida ken kuana. Awan mat ebidensya nga dalalaki na. Siyak ti mababain, bayaw. Gapo iti kasi nga aramid ni Manang Amelia. Tilang pagdanagak. Kanayon nga agsangsangit ti anak mi. Numangmangag na ti may papan iti inana. Ang mga numaapektaran ti panagadal ni Bea. Di ka madanagan, bayaw. Kasaok ni Bea. Saan pa asin mangpat? At dapay lang ti pagadalan da. Uray eklatan. Kayat ko ang makasarita. Nasaya at si mangpet kan, Bea. Apay ka di, auntie. Inururay dak ka di. Juan, adang amin kayat ko nga ibagakan ka. May papanitihan niya, auntie. May papankin ni Manang Amelia. Noan niya man timang mangag mo nga ibagbaga dagiti tattao. Bayam kumalatan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadan mo? Gapo ka dagiti mang mangag mo. Nakababain, auntie. Agpaiso nga tanga dalalaki ni Nanang. Agpay suman wano saan. Saan mo kumaapagparikutan dayta. Tinapatag, saan mo abaybay ang ti panagadan mo. Lalawag ka di? Wan, auntie. Di ka madanagan. No lakit di lalaingam ti panagadal mo. Tulungan ka ang makaadal. Agpaiso, auntie. Huwag ka anakan. Kan saan ka ang madanagan? Kasaok ni Manang Amelia. Anya ka diti mapaspasamak kan ka Manang Amelia. Agpaiso ka diti agwarwaras adamag. Ibagakon kan ka ti agpaiso, Melanie. Saan kon nga ay ayatan ni Jaime? Awanin apulos riknakan ko, ana. Anya? Among ka diti bagbagam Manang. Asawam ni Manong Jaime. Saan arumbang ang makirelasyon ka iti samali? Awanin maaramidak. Ta saan kon nga ay ayatan? Jack maipilit ti baghik. Ta sabalin ti ipitpitik ti puso. Kat, anya ti planom ita. Sumurtak ka ni Andy. Among ka diti sasawam. Kasanon ti anak yo. Saan ka kadi amaasyan kini Bea? Ni Jaime ti makaamon kan ko, ana. Amo ka saan na abaybayan? Maiturad mo apanawan ti anak mo. Gapulaang iti lalaki. Mabalin ka di, Melanie. Saan na ko napakibiyangan? Amok ti makapastaya at kanyak. Iso asaanan ang mabaliwan ti desisyon ko. Bukas ta, saan mo pa yan naibaga ka dagiti agama? Ti imbagakan ka ni Manang Amelia. Saan pa'y? Jak amuno kasano nga ibagak. Kasla maim-imagine kun no kasano ti panagladingit dagiti agama. No ibagak ti plano ni Manang Amelia. Apay akas jay ti kabsat mo. Saan mo tan a teenager? Tapno mainlove iti sabali a lalaki. Jak mat amuno anya ti panunot ni Manang. Di naman la mapanunot ti anak na. Panagkunak, nasaysaya at nga ibagamon ka dagiti agama ti plano ti kabsat mo. No ibagak, anya ti mapasamak. Agsungbat da nga agasawa, adengdenggan ni Bea. Panagkunak, bay akon apumanaw ni Manang. Isumat la tinagkuna nga awanan panagayat na kini Manong Jaime. Para anya pa'y laang agdenada.
Bayam apumanaw. Kat aramiden nan ti kay kayat na. Siyaklat tan ti makamu kinibeya. Saan ko abay-bayan? Tulungak iti panagadal na. Ala makamo ka nga rod. Ammom ka di anak itaray ka nun ti kabsat mo iti lalaki na. Saan pa'y? Ngam ammo kun akasta ti aramiden na. Apay nga rod asan mo alinapdan. Apay asan mo nga imbaga iti asawa na. Panagkunam ka di kat adda maaramida. Wen ngam nila kay na ti manglapod ken kwa na. Panagkunam ka di. Addamat lang ang maaramidan nila kay na. Naulawin ni Manang Amelia iti sabali a lalaki. Awanin ti panagayat na iti asawa na. Ay, kaasimot ni Jaime ken ni Bea. Awanin maaramidan ka. No di ti mga klon nga awanin ni Manang Amelia. Simurutan iti sabali a lalaki. Sa dino ti papanamba kat. Mapanak iti balay da bayaw. Kumusta ak ida kini Bea? Ay, nasayat mo't nga rod. Sigurado nga agladladingit ita dagiti agama. Day tangaron. Amok akasapulandak ang mga ndingay kadakwada. Patib keremlatan ti pakinakam dagiti agama bakat. Takaasi damat. Talaga akas dati aramidak lakay. Sapay la kumabakat. Tasaan mo mat nga aramiden kanyak, di naramid ti kabsat mo. Iti anya ko maaga po. Limpyo pa'y laang ti utak ko, Bonnie. Wen, angaw ko lang day jay, bakat? Ala, mapan ka nga rodan. Nasakit tinakam ko iti naramid ti kapsat mo, Melanie. Inayat ko iti kastaunay. Ngam kasday laang ti isubad na kanyak. Siya kung tagkidkid daw iti pamakawan iti inaramid ni Manang Amelia, Mano. Maawatak ti marikrik na. Dumteng to ti altaw. Apagbabaw yan na dayto nga inaramid na. Ikarkararag ko. Asapay ko mata makalipat ka iti dayto nga inaramid ni Manang. Diyak to mapakawan ti kapsat mo, Melanie. Maawatan ka, Manong. Maawatak ti sakit amarikrik na. Kumusta ka matan, Bea? Nagsakit da ito nga inaramid ni Nanang kada kami, auntie. Patib garam ko matipakinakam mo kaanakan. Saan mo nga ipalubos ang madadaol ti panagadal mo? Apay anay tulad ni Nanang tinangpanaw kada kami, auntie. Uray siya. Saan ko matlaang amo ti sungbat ti saludsod mo kaanakan? Ngam no kasapulam ti may nga ina. Adda aklang dito asidadaan adumgakan. Imbag ka pa'y, auntie. Tanasingpat ka. Sana kasla ka ni Nanang. Si kalangal tinagbalin nga inak. Kagurgurak ni Nanang. Iti kaano man. Saan ko ang mapakawan? Gapoy iti panangpanaw na kada kami. Saan ka kumangagsaw iti kasta kaanakan? Uray anya pa iti mapaspasamak. Inang tulat na. Utang mo tibiyag mo iti ina. Unay, saan na kuman ngayon yan, anak? Nabaybay anak tumat lang. Wano isukat na lang iti lalaki. Nagdakas nga ina ti inak, auntie. Nakabutbutang matanday taas aw ni Bea. Wan nga ron. Madlaw at tumukno sa dilangit tigura na iti inana. Amangan no saan nan ama pakawan ti inana iti tong palbiag. Day tamot ti pagbutbut nga klakay. Ngam basol matlaang ni Manang no apay akas jay ti anak na. Saan kalatang agsardang amang bagbaga iti kaanakam? Narigat matlaan. No adda imimpanan na asakit tinakam. Wan, bayang, kanayon ko idabisitaan kini Manong Jaime. Damag ko apirmi ka no nga unget dagiti agama iti kabsat mo gapo iti naramid na. Amo kon dayt na, gaputan na kasaukon dagiti agama. Sigun pa iti damag ko. Arigla ilunod dati kabsat mo. Jakmot ida mapabasol no maminsan, Aurin. Uray pa'y kabsat ko ni Manang Amelia. Saan ko mat akanunungan tinaramid na. Luapay mo't ngamin anain labi ti sabali a lalaki.
Kat adala nga ruda na asawa na. Aramid ti demonyo. Ket ni manang mat nagpasulisong. Anyan to nga tamot ti kasasad na iti sidong tinakitarayan na. Dahita ti saan tayo nga amo. Sapay la kumaa. Taayatan mo't da di alalaki. Akas iti panagayat kan kuana ni Manong Jaime. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya kurso ti kayat mo nga alaan, Bea. Ay, diyak kayatan ti ag-eskwela, auntie. Kayat kun ti agtrabaho. Nakatulag kun ti mahisabar kadak. Adagur uray at trabaho para kada kami. Ngam ka anakan, may mayat matlaang no makaadal ka. Iti kasta, makabiro kanto iti nasaysayaan at trabaho. Sana sumrek kanyak ti adal, auntie. Marigatanak. Kan nakapsut ti ulok iti pagadalan. Ngam iha. Sana na mabaliwan ti desisyon ko, auntie. Diyak kayat ti agadal. Kayat kun ti agtrabaho. No kasta, agkasaran ni Bea. Kung Melanie, masikupay kit din na. Ay, di namot ngamin kayat ti agadal. Tsak manam mo. Desidido ak matamang paadal kan kwa na. Nagagat mat iti nga agadal. Ngam siguro, epekto ti panang panaw kada kami ni Amelia. Isuan awanan iti ganas nga agadal. Ngam imbaglaangan ta ikasarti na kasikukan ko na. Day tamat ti pagyamyamanak, Melanie. Asino nga taday ito umawawang? Numero mo lang. Ay, sumbatak man lang. Hello? Hello, Melanie. Manang Amelia? Si kakadida ito eh? Siya nga paiso. Sa dino tayan mo? Ibagaktukan kay doon, madamdam. Sa dino ti address ko. Tao may nakumasukunan. Nakakaasi ang itan, Amelia. Pinanawan ng kinanti. Kabutan na bayagan ng saksakita. Stage 40 cancer kon. Katadan taning tibyak ko. Anya? Dahito'y siguro tinusak, itinagpasulak. Sige manang. Ibagam kanyak no sa dino ti ayan mo. Umay kasukunan. Ad ako maipagpakaasikan ka, Melanie. Kayat ko ang makita ti anak ko kan ti asawak. Tagkid dawak iti pamakawan kadakwada. Sige man. Mapanak iti ayanda. Kat ipakaamok ti kasasad mo ita. Amom ka di nga addan apo ko. Nukasta. Nasapa anak asawa ni Bea. Wala, tasaan na mo na kayat ti agadan. Ti ko na ni Manong Jaime. Ang mga nun naawanan ganas nga agadan. Gapo iti panang panaw mo kadakwada. Kaya't ko unay ang makita ti anak ko, Melanie. Kastamatan ti apo ko. Sige nga, Rodman. Mapan ko idasukunan. Anya, no kasta, nadusan, gapo iti san anasayat nga aramid na. Kaya't nakaama kita. Iso apang maasim tagpakita ka kuma. Sakbay nga ipulang na tibiyag na. Anya pa'y lang agapo, auntie. Saan ka di pinanawan na kami? Ita, kaya't nakpay lang makita. Please, Bea. Uray anya pa'y tinapaspasamak. Inamlat tamad. Uray ipagpagapumla kuman kanya. Agyaman ka. Tain may kayo iti ama, anak ko. Nakaragrag sa akak, tanakita ka na. Kaya't ko tiyak kita, iti pamakawan kan ka. Gapo ka di takasta ti kasasaad yan. Iso amalagip na kami. Bea pangasim. Makisarita ka kuma iti nasayaan iti na. Gapo ta mabalin amay sa kadag iti sumarsaron ng aldaw. Kat saan mon ang makasaotin na. Aging ka kanita. Nasakit pa'y lang tinakam mo kanya. Saan na ka din ang mapakawan, anak ko?
Ti Diyos ti pagkidawan niyo iti pamakawan na. Sorry, anak ko. Sabay la ko mata mapakawanag. Ngam dakelin aragsak, ang nagpakita ka kanyak. Anak ko. Pakawanin na ko ma, Jaime. Nagbaso la kada kayo, iti anak ta. Saan mo na panunutin day jay, Amelia? Nabayagan day jay pasamak. Napukawan ti sakit ang marikriknak parakan ka. Iso ang napakawan ka metten. Agyamanag. Ngam ti anak ta. Amo ka na sakit pa ang tinakam na kanyak. Patyak amalunag tumot laang ti puso ni Bea man. Ket mapakawan na ka. Sabay la ko, Ma Melanie. Tamapakawanak ti anak ko. Nukas dati mapasamag. Taragsak akon amatay. Napakawan matlaang ni Bea ti inana, Mr. Lonely. Nakita ti panangasikaso na iti inana iti maudi agundaway. Iso nga mo, ang napakawan nanda ito'y. To'y pagayam mo, Melanie. Agyaman akpaga Melanie iti dete apakasaritaam. Ket ti makunak, ababalaeng ti biag tayo dito'y lubong. Iso nga agaramid tayo kuma iti nasayaan. Iti kasta, lagi pento dagiti ipatpatig tayo iti biag, dagiti nasayaat anar-aramidan tayo. Asaan ket adagiti madi anar-aramidan tayo, ti pakalaglagi panda kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Melanie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.